yabantase ayihlalani phansi ke sanhlanu phansi yiwethu seniyivilile kaRhaleletsang noThabiso. Rhaleletsang nguPrecious ke. Mamelani ke into eyenzekayo. Xaba these two met back in the day 11 years ago. Yabo hayi nyani badibane, nyani bengumjolo, nyani betrust. After that nyani uthiwe hayi vulelana amandwendwe ngo-2022. Kuthiwe hayi amandwendwe mawavulelwe bantase, nyani amandwendwe avulelwe, hayi nyani ibe yiloo nto bantase bachate beautiful wedding 2022. Yaba hayi ke aqale ke ugeli ke ngoku abaneposter xa ethengelwa igift ngumuntu wakhe uyamposta umuntu wakhe, xa ehamba eyoswipa imali eziphezulu ahambe aposte into nokubana ye mamen yaba naxa like ezo vibes zinjalo yabona bantase, ezo vibes zoba umuntu aposte into nokubana ye mna kufuneka ni-understand into nokubana andikho kulaa level yo-FF abathe yaba i-level yam ngooGucci no-Louis Vuitton and all of that. Understand? Hayi ke fine bantase, qhubekeke i-relationship sengumtshato ke ngoku. Qhubekeke umtshato bantase, qhubekeke umtshato. At some point kuthiwa wayeposta ne-proof of payment xa busendulwe ngumuntu wakhe 35,000. Kwathini hayi ke to top it all off bantase kwathenga uPorsche. Umuntu wakhe wathenga iPorsche, hayi ke after ethenge iPorsche hayi ke bantase heyo yayi sisikhwenkwane esithi kulo mfana into lokubana I give you i-authority, itikiti loba uhambe uyofeba. Yabantase, so kusibona njani ba uyafeba? Sibone ngosuke bantase amane-post, I think upost apha kuMatch ugirl ehamba nomuntu wakhe. Yahamba nomuntu wakhe ejayivela umuntu wakhe ke esenze zijayivisa impundu. Ejayivela umuntu wakhe, i-caption yakhe yabe isithi into nokubana hey guys, noba usathana angathini asoze nilunge because umtshato wam usaqina usathe malatha. Utsho yena xa abantu bebesebemkrobele umtshato unayo into engantengayo kwathini phofu noba abantu abakrobelanga wena uyakrobela apha entliziyweni baye umtshato wam noko awudingi nezazikhukhula i-KZN sometimes. Umtshato wam noba ungathi ungapatyalaka yaqo. So hayi ke aposte ezo nto zinjalo ke bantase, aposte ezo nto zinjalo hayi fine. After iposte ezo nto zinjalo kwacaba ke ngoku bantase hayi akakwazi unyamezela. Laa video ebeyipostile esithi umtshato wakho uthe malakatha akho kudala, kulapho kulo nyaka. Nango ke ngoku seposta bantase esithi into nokubana ya ukruquke finish yena indoda yakhe kwathini. Sathi thina hayi maPresh kwenzeke ntoni ngoku mntase, ubuhappy nje kungekudala iske yathini le nto. Uthi bantase into nokubana uPrecious into nokubana indoda yakhe ijole nabantu noba bayi-100 phofu ngabafumana efowunini apha bayi-100 yava over 100 uthi over 100 and ukujola into eziqinileyo. But ke ngoku kukho aphuma naye caba ngurifile ke ngoku lo abeka kuyo iblame into nokubana hayi sisi uqhawule umtshato wam wena Refilwe. Yava caba uThabiso ebesebathroom yava yafowuna uMaPresh baThabiso uphuma nini ebathroom, kunini usebathroom. uThabiso akabamfowuni phone uMaPresh, Thabiso akabamfowuni. Thabiso uphuma ebathroom sengumntu onxibayo bantase othi andihlelanga. Kukho apho ndileqa khona wabe eqhushumba uPrecious into nokubana uleqa phi kwathini ispenda kanjani 4 days Thabiso ungekho kwakho, abantwana uthi bathini kwathini. Yeyi wabe eshawutisa uMaPresh, wabe esithi uThabiso unditya ngexesha mfazi, nditya ngexesha, ndilindiwe mna ndine-appointment noba ziyi-20 kule 100 wena yabantu uyibonileyo. Hayi qhushumba wesi uMaPresh ke ngoku waba approacha bonke bantase one by andiyazi noba bonke na but bantase kuthiwa oko a-call center efowunela
la mantombazana one by one into nokubana ya wena ufilisha kanjani, ujola nendoda etshatileyo, kwathini phofu iyarekhoda yonke le lezi conversation aziheva nayo la mantombi kuWhatsApp, yazirekhoda azipowuste kuFacebook, ayirekhoda yonke le nto. Iyabathuka into nokubana rha awumazi uthabiso uba utshatile, nileqa le Porsche. Uthi nileqa le Porsche, ayikho enye into eniyileqa. Amantombazana ayamphendula athi mamela ke mamazi, mamela ke, thina iPorsche asibanga zezinja zileqa imoto saleqa iPorsche. yiPorsche eleqe thina. Soqala athende indoda le yakho esendlini, and then ke ngoku uze kuthi yava wabe sithi uPrecious cabe kungoku andathi ubutsho kuloo refill wena into nokubana awunantloni, ujola nendoda etshatileyo, kwathini nathi uMafifi akangomntu kanti xa etshatile, akangomntu le nto caba asinojola naye xa etshatile. Ntoni na unesifo xa etshatile? Kaloku sankanabhula, utshatile qha umntu, doesn't mean into nokubana unebhula. So ungakulingi nje uthi kwathini yenze ngathi into embi ngoku ujola nendoda etshatileyo. Yabantase, I think mna personally eyona nto ihethe uPrecious West zii-replies zala mantombazana more than umfind out. Yabona kazulala namhlanje noba kukho into eme apha. Phofu ke uPrecious xa uyijonga le nto yakhe ke ngoku abantu besiza nee-receipts from back then into nokubana hayi le relationship kudala itekateka, noko indoda le yakhe ingathi ine-reputation yomtshito, like ayintshanga, une-experience eninzi, like kangomntu umtsha bantase into yomtshito, because kwezi conversations bantase, ezi conversations they go way back to 2024. Aba bantu batshate ngo-2022, already ngo-2024 ebesenayo i-50 yakhe lo mfana estable. Ebesene-50 yakhe yee-girlfriends ezistable 2024. You understand? So ke ngoku wanyuka njengoba ngo-2026 sezaba koo-100 and nto nje. Ebantase nizawucumba ifilimu, inyani le ndithethayo. Setshani nina uRhalelitsang Precious on Facebook, nizayibona le nto endiyithethayo, nizayibona.